Dómsmálaráðherra vinnur að því að herða eftirlit á landamærunum. Fyrsta skrefið verður tekið í nóvember með nýju skráningakerfi á Keflavíkurflugvelli. Ráðherrann hefur áhyggjur af þróun skipulagðrar brotastarfsemi hér á landi. Enn magnast átökin milli Ísraels og Hezbollah. Þúsundir hafa þurft að yfirgefa heimili sín í norður Ísrael. Þungvopnaðir ísraelskir hermenn lokuðu skrifstofu Al Jazeera á Vesturbakkanum í nótt. Óvissa fjármögnun gæti tafið endurnýjum björgunarskipa flota Landsbjargar. Elstu skipin voru smíðuð fyrir rúmum 40 árum og erfitt að nálgast varahluti. Veðrið lék við gesti og heimafólki í réttum í Grindavík í dag. Tilfinningar sauðfjárbænda voru blendnar. Sumir eru þarna í síðasta skipti en aðrir eru staðráðnir í að halda búskap áfram. Við höldum okkar striki hérna í Grindavík. Bjórþyrstir hátíðargestir í München sprettu af staðum leið og Oktoberfest-hátíðin hófst í gærmorgun. Búist er við 6 milljónum gesta. Gott kvöld. Dómsmálaráðherra hefur lokið við gerð nýrrar landamæra stefnu með aðgerðum sem snúa því að herða tökin á landamærunum. Ráðherrann segir erlend gengi sækja hingað í auknum mæli og reyna að nota ungmenni til þess að fremja glæpi. Dómsmálaráðherrar Norðurlandanna hittust í Svíþjóðum helgina og ræddu skipulagða brotastarfsemi og þá staðreynd að glæpahópar séu í auknum mæli farnir að notfæra sér ungmenni til þess að fremja glæpi. Þeir líktu hópunum við eitur sem dreifir sér og ógnar hraða samfélögin. När det gäller rekryteringen av barn och unga så uppfattar vi att det är inte en enkel sak men en viktig sak att hitta ett mycket mer tajt och offensivt samspel med de privata aktörer som så att säga tillhandahåller de här plattformarna. Vi är att se såna vísbendingar och tecken á lofti að glæpahópar eru að horfa til Íslands og sækja hinga til hans og það mjög brýnt að við gerum allt sem við getum til að koma í veg fyrir það. Það verið að hagnýta ungt fólk í skipulagðri brotastarfsemi sem misnotaða. Þá séu nú dæmi þess að sænskir glæpahópar sendi fólk til Íslands til þess að fremja afbrot. Ráðherrarnir hafi ákveðið og fundið sínum helgina að þétta samstarfið. Ég hef nefnt það til dæmis í kringum brottvarabúðir að þær eru við ekki með hér á landi, eitt Schengen ríkjana. Frumvarp þess efnis verður lagt fram og þá hefur Guðrún lokið vinnu við nýja landamærastefnu. Hluti af henni komu og brottfararkerfi, svo kallað Entry-Exit System, svipað því sem þekkist í Bandaríkjunum sem verður tekið í notkun í nóvember. Það felur til dæmis í sér sjálfvirka skráningu allra sem ferðast til og frá landinu og á þannig að auðvelda að rekja ferðir fólk sem grunað um alvarleg brot og sporna gegn því að það villi á sér heimildir. Stefnan verður kynnt fljótlega. Þessar aðgerir miðast allar að því að treysta íslensk landamæri. Runólfur Þórhallsson hjá greiningadeild ríkislögreglustjóra. Hvernig að horfa þessi mál við ykkur? Hversu mikil eru umsvif skipulagðra glæpastarfsemi á Íslandi? Já, afbrota umhverfið á Íslandi hefur breyst töluvert á undanförnum árum. Við höfum áratugi verið með lága glæpatíðni á Íslandi og þess vegna deili ég þessum áhyggjum dómsmálaráðherra að þetta er að þróast í verri átt og við erum að sjá svona neikvæða þróun hvað þetta varðar. Hvers eðlis eru þessi glæpir? Er eitthvað eitt umfram annað? Það er nú einkenni þjóðlegrar glæpastarfsemi að það er í raun og veru bara það sem hægt að hafa einhvers konar gróða út úr afbrotum. Þar eru skipulagðir brotahópar. Það kom fram þarna að til dæmis í Svíþjóð og í Danmörku að þá eru börn og unglingar notuð til þess að fremja glæpi. Hafið þið séð eitthvað slíkt gerast hérna á Íslandi? Ekki í þeim mæli sem við erum að sjá í Svíþjóð á Danmörku. Við erum með vísbendingar vægari afbrot þar sem verið að hagnýta ungmenni og svona vísbendingar það, ekki mörg staðfest mál en það sem við heyrum frá Svíþjóð og Danmörku það að vera að nota börn í mjög alvarlega glæpi, ofbeldisglæpi og jafnvel morð. Þessar aðgerðir sem að hér hafa hluta til verið kynntar teljiði að þær gagnist ykkur í baráttunni við glæpagengin.
Já, við bindum ákveðna vonir við entry exit þetta ETS kerfi vissulega. Landamæra varsla er hins vegar bæði á landamærum og svo er Schengen hugsunin, hún snýst það að líka að vera sérst með innri landamæragæslu og þar þurfum við öfluga lögreglumenn til þess að sinna þessari svo kölluðu innri landamæragæslu. Brynjólfur, takk fyrir komuna í beina útsendingu til okkar og við ætlum að fara til útlanda. Átök Ísraels og Hezbollah í Líbanon magnast enn eldflaugasamtakana virðast draga lengra inn í Ísrael en áður. Skrifstofu Al-Jazeera sjónvarpsstöðvarinnar á Vesturbakkanum í Palestínu var lokað í nótt að skipan þungvopnaðra hermanna. Átökin við Ísrael hafa tekið á sig nýja mynd og senn líður að skuldadögum. Þetta sagði Sheikh Naim Qassim, næstráðandi í Hezbollah samtökunum við jarðarför herforingja sem var felldur í Beirút á föstudag. Minnst 45 hafa fundist látin meðal annars 3 börn og 7 konur. Hæði mezzara. Binei sakaniyi kamil. 9 tawabiq tahta al-ard. Binei sakaniyi bil kamil. Hæði akbar burhan. Hezbollah samtökin hafa í dag skotið á annað 100 eldflugum á Ísrael. Þúsundir hafa þurft að yfirgefa heimili sín og flaugarnar ná lengra inn í landið en áður. Davar kaze rakata kholi rotet ze basratim. Kaka ba life ze kashelet aeret ze. Að samaskapi hefur Ísraelsher látið sprengjum rigna nánast linnulaust á Líbanon. Shumedina lo yochola lisbol yeri al toshavea yeri al area. וגם אנחנו, מדינת ישראל, לא נסבול זאת. אנחנו נעשה כל מה שצריך כדי להחזיר את הביטחון. Og Ísraelsher heldur líka áfram árásum á Gaza. Minnst 40 voru drepin í dag. We're just going to break into some news that's coming in our Al Jazeera office in occupied West Bank. Has just been raided by the Israeli military. Öllu starfsfólki var skipað að hafa sig á brott og stöðinni lokað í 45 daga samkvæmt dómsúrskurði. Ísraelsher hefur ítrekað sakað miðilinn að tala máli Hamas-samtakana. Starfsemi hennar var bönnuð í Ísrael fyrr á árinu á grundvelli laga sem ætlað að stöðva umfjöllun erlendra miðla sem talin ógna þjóðaröryggi. Óvissa ríkir áframhaldandi endurnýjum björgunarskipa flota Landsbjargar vegna fjárskorts. Formaður Landsbjargar segir að viðræður við styrktaraðila sé í gangi og vonar að það skili árangri. Landsbjörg á og rekur 13 björgunarskip sem eru staðsett á mismunandi stöðum á landinu. Skipin eru flest öll komin til ára sinna og það elsta var smíðað fyrir rúmum 40 árum. Landsbjörg hefur unnið að því að endurnýja flotan. 3 ný björgunarskip hafa verið tekin í notkun á undanförnum árum og von er á því fjórða síðar í haust. Skipin eru smíðuð í Finnlandi og kostar hvert skip 300 milljónir króna. Ríkið hefur fjármagnað verkefnið að stórum hluta en einnig nokkur fyrirtæki. Borghildur Fjóla Kristjánsdóttir formaður Landsbjargar segir að veiking krónunnar á samningstímanum hafi valdið því að kostnaður við smíði skipanna hafi aukist og því þurfi aukið fjármagn. Ja, við erum í góðum viðræðum og til dæmis við útgerðina og höfum góðar vonir að þeir styðju við baki okkur eins og þeir hafa vissulega gert við fjármögnuna á fyrstu 3 skipunum og þannig að það er ekkert sem að er ákveðið, það er ekkert í hendi ennþá sem að getur tryggt það að við getum sagt gó á smíði á 5. skipinu. Tafir á niðurstöðu gætu reynst kostnaðasamar. Það er mikilvægt að fara að skýrast eitthvað í þessum málum vegna þess að við þurfum að svara mjög fljótlega varðandi kaupa næstu skipi. Annars bara endur við í þeirri stöð að við þurfum að fara bjóða út verkefni upp á nýtt með tilheyrandi kostnaði og töfum. Nýju skipin eru þrisvarsinnum hraðskreiðari en þau gömlu og geta siglt lengra út á haf. Allur aðbúnaður borð er einnig mun betri. Borghildur segir að gömlu skipin hafi sannað gildi sitt en þau séu vissulega komin til ára sinna. Þau eru orðin og gömul. Við myndum náttúrulega ekki nota þau nema við treystum þeim. En það er erfitt að nálgast við varahluti. Þetta eru skip sem eru bara hátt í 40 ára gömul. Og þannig ef þau bila þá í rauninni feita þau bara út hægt og rólega og þá fækkar skipunum hringin í kringum landið og það viljum við ekki því við viljum tryggja öryggi sjófarenda hringin í kringum landið. Það var létt yfir grindvíkingum sem að voru komin saman í réttum í bænum í dag, sömu sauðfjárbændur í síðasta skipti,
Aðrir eru staðráðnir í að halda áfram búskap. Það voru miklir fagnaðarfundir í Grindavík þegar stór hluti samfélagsins sameinaðist á ný eftir langan og tíðan aðskilnað að undanförnu. Og tilefnið var ekki að verri endanum því í dag voru réttir. Hvert þitt hlutverkinn í dag? Ég fjalldrottning. Hvað gerir fjalldrottning? Hún reynir að skipa hinu smölunum til. Láta þeir vel undan stjórnu það? Nei, þeir gera það ekki. Af því ég kvenmaður og þeir eru karlmenn. Og þó smalarnir hafi látið illa að stjórn, gekk smalamennskan vel. Hvernig tilfinningin að vera komin að rétta hérna í bænum? Hún alveg yndisleg. Þetta bara eins og hefum gert í áratugi og árhundruð. Og við höldum okkar striki hérna í Grindavík. Svolítið skrítið. Já, það svolítið skrítið. Það ósköp gott. Þetta hérna, já, maður býður eftir þessu allt árið. Býður eftir rétta deginn. Sauðfjárbændur í Grindavík hafa margir þurft að gera upp við sig hvort þeir ætli að halda áfram búskap eða ekki. Bjarki hefur stundað frístundabúskap í 15 ár en nú komið að lokum hjá honum. Þetta eru náttúrulega lifandi verur og maður hefur pínulegt áhyggjur af þessu og það er vont til þess að vita ef að kemur til rýming á annað að þurfa að vera að hafa áhyggjur af þessu. Hvernig einmitt líður þeir að vera búin að taka þessa ákvörðun? Sko, þetta, ég búin að fara margar hringi og hérna En svo já, þetta er, ég er bara sáttur við það á endanum. Einhverjir aðrir halda ótrauðir áfram. Ég ætla að bara halda fjöði hérna í Grindavík, er hérna austast í bænum og í Böðlungu og hérna á mitt hús ennþá hérna í Grindavík og ég ætla bara að halda áfram og fjölga henni nokkrar. Stefán hefur stundað búskap í bænum í 30 ár. Hann gefur lítið fyrir að óábyrgt sé að halda fjöði í bænum. Ástandið er bara fínt og okkur bændum er best trúandi fyrir okkar fé. Sitt sýnist hverjum fyrirhugað 20.000 tonna laxeldi á Norðurlandi. Sveitarfélögin hafa fæst tekið afstöðu til verkefnisins, en íbúar hafa margir sterkar skoðanir. Fyrirtækið Kleifar fiskeldi vill ala 20.000 tonn af laxi á Norðurlandi. Starfsemin verður þrískipt, seiðaeldi, landeldi og kvíaeldi. Ætlunin að ala seiði innan hús á Siglufirði. Á Ólafsfirði eru þau alin áfram á landi en þó stutt frá sjó í lokuðum kvíum í Ólafsfjarðarhöfn. Svona lítur höfnin út núna og landeldið síðan teiknað inn af fyrirtækinu. Þaðan yrði fiskurinn fluttur í sjókvíar. Þær gætu orðið í Siglufirði, Héðinsfirði, Ólafsfirði eða Eyjafirði. Úr kvíunum færi laxins aftur til Siglufjarðar þar sem að honum yrði slátrað. Sveitarfélögin sjö sem málið varðar hafa ekki tekið afstöðu til framkvæmdana enn að undanskilinni Hörgársveit sem ítrekkar fyrri andstöðu sína gegn sjókvíaeldi í Eyjafirði. Hverju sveitarfélagi býðist 1,4% hlutur í félaginu fallist þau á áformin. En hvað segja norlendingar? Já, ég vil ekki sjá þessar kvíar út allan fjörð. Það þarf að göngja þetta mjög, mjög vel. Mér líst ekki alls ekki illa það. Þetta mun skapa mikla vinnu og mikið líf í firðinum sem veitir ekki af. Sko, ég alltaf bara talsmaður fyrir góðu landeldi, en sjóeldi vil ég ekki sjá. Mér líst bara ekkert á það, bara mjög illa. Þetta inngrip í náttúruna sem bara á ekki rétt á sér. Ég voða hlutlausa skoðun á þessu, en ég veit að það eru mjög skiptar skoðanir á þessu. Ég hef hættir alveg umtalað hérna. Mér finnst við stundum svona einum of fljót einhvern veginn að taka bara hvað sem er og reyna að búa til störf úr því í staðan fyrir að hugsa skilur í náttúruna á þannig. Mér líst bara mjög vel á þetta, alveg hreint. Ætla vona að þetta bara verði, að þetta verði. Mér líst ágætlega á þetta, ég held að þetta sé mjög gott fyrir bæinn, það svo sem allt auðvitað, þannig að ég held að þetta bæti nú aðeins við atvinnulífið. Tugir þúsunda hjóluðum götur Brussel í dag þegar að bíllausi dagurinn var haldinn þar og reyndar í fjölmörgum öðrum evrópskum borgum. Dagurinn markar lok evrópskrar samgönguviku. Þetta er í 24. skiptið sem að bíllausi dagurinn er haldinn hérna í Brussel. Borgin er að vissi ekki alveg laus við bíla, hér eru leigubílar og sjúkrabílar sem að fá að fara og það er frítt í allar almenningssamgöngunum svo tramma og neðjaralestir. Og það eru þúsundir á hjólum hérna í borginni.
þau hafa lagt undir sig Brussel í dag allavega. Yes, it is. It's very convenient not having cars all the way around. It's easy to go in and bike, but you still have to be careful because a lot of people enjoy the day because they can go on their bike and be free, but still the regulation of the road is still applying, so still be careful while riding a bike. Borgin var lokuð fyrir almennri bílaumferð með nokkrum undantekningum þó frá því snemma í morgun og fram að kvöldmat. Tugir þúsunda nýttu sér þetta frelsi að geta hjólað óhrædda á mestu umferðargötum Brussel. Fjöldi þeirra sem hjóla hér á hverjum degi hefur aukist verulega á undanförnum árum og borgaryfirvöld hafa brugðist við. In recent years it's been better because there's a lot of cycle lanes that have been made in recent years. So it's now easier to travel around in the city and around the city, even to the outside of the city, in dedicated bicycle lanes. So this is quite an improvement. And we see that more and more people are now buying bikes, especially since COVID, I think. I think it's the best way to go around in the city because with the car is always a trouble to get around, get a parking spot, be on time because of the traffic jam. So I feel that the bike is really the way to go around Brussels. Það ætlaði allt koll að keyra hjá bæjurum í München í gær þegar hinn víðfræga bjórháttíð Oktoberfest var sett. Hækkandi verð á bjór virðist ekki fæla fólk frá. Á slæginu nýju í gær morgun voru hliðin opnuð og líkt og venja sprettu fyrstir hátíðagestir úr spori í átt að bjórtjöldunum. Þá tók við nokkra klukkustunda bið þar til borgarstjóri München dældi fyrsta bjórnum klukkan 12 á hádegi. 7 6 5 4 3 2 1 Ortschaft ist auf der friedlichen Wiesen. Oktoberfest stærsta bjórhátíð í heimi. Þessi númer 189 í röðinni og búist við 6 milljónum gesta. Hátíðin stendur til 7. oktober og öryggisgæsla var hert til muna í ár, þar sem aukin hætta talin á árásum. Í síðasta mánuði stakk 26 ára karlmaður þrjú til bana á hátíð í borginni Sollingen. Nein, ich fühle mich schon sicher, wenn ich sehe, was hier an Polizei ist und Kontrolle. Nein, das ist schon okay. Aber wenn einer was Böses will, das kann immer passieren, ne? Und wir fühlen uns eigentlich sicher, es sind überall Security, also ich glaube, es gibt kein großes Problem, sich nicht sicher zu fühlen. Verðið var hækkað í ár og nú kostar kanna af bjór að jafnvirði 2400 til 3000 króna. En hækkandi verð virðist ekki fæla fólk frá. Es ist schon sehr happig, aber wir sind nur einmal im Jahr, deswegen heute auch wirklich Augen zu und durch. Ragnar Bjarnason, einn dáðasti söngvari og skemmtikraftur þjóðarinnar hefði orðið nýræður í dag. Tónlistamenn og vinir Ragnars heiðra minningu hans með því að flytja þekktustu lög hans í Eldborg í Hörpu í kvöld og þar Amanda Guðrún Bjarnadóttir. Amanda. Já, rétt. Tónlistafólk hérna bak sviðsfærið að hýta upp raddböndin og ekki seinna að vætna. Tónleikarnir byrjar klukkan 8 og þar verða allir helstu slagarar raggafluttir. En hér hjá mér tónlistarstjóri kvöldsins. Já, við hverju vega gesti búast? Bara öllum helstum slagurum raggabjarnæði, svo slæðir. Róluglögin, fallegulögin og stuðlögin. Þetta bara áratugir af frábæri tónlist. En hvað áhrif myndur segja hann hafi haft á tónlistarsögu Íslendinga? Alls konar áhrif, ekki síst bara á okkur sem að unnum með honum, allt fólk sem vann með honum, hann kendi manni svona æðruleysi hvernig maður að koma fram við annað fólk og hann hélt sér á toppnum þannig allar tíð. En hér í kvöld einmitt líka langafa barn Ragga og þú myndir stíga á stokk, hvernig tilfinningin að koma fram á heiðurstónleikum afa? Þetta ótrúlegt að fá að deila sviðinu hér með þessum stórglæsilegu stjörnum og síðan líka á Akureyri næsta sunnudag, þetta alveg ómetanlegt. Áttu þér eitthvað svona eftirlætis lag? Já, í ljósi þess að ég í svona fínum jakka. Þá hlýtum að vera flottu jakki. Er það ekki? Jú. Hvernig væri þá kannski að við fengjum að heyra það að lokum? Já, er það ekki?
Ég fekk eitt sinn jakka svo ég fór í hann Og flesta stelpur þráða hita þennan mann Sem vildi bara hlusta á yðvilda bíð Ég vildi bara jakka út Tvít, flottir jakki, tvít, flottir jakki, tvít Til í því ég átti lagni spindi og skýrta nú að skjanna Tvít, tvít, til í því Helst ég vildi alltaf hlusta á þetta bíp Ég heyrist þessi taktur út á gólfið ég því Í úrhelli eða sól Alltaf vil ég heyra rokkur Skýrtan hún var skjanna hvít og þetta flottu jakki, mjög flott Verið Hægviðri á morgun og bjart en skýjað með köflum á Suðurlandi og stöku skúrir við ströndina. Hiti 3-10 stig að deginum en víða vægt næturfrost. Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur fer nánar yfir horfurnar á næstu dögum þegar að Kristján Arnarsdóttir hefur sagt okkur íþróttafréttir. Breiðablik og Valur halda áfram að berjast toppsæti í bestu deild kvenna. Blikar eru áfram á toppnum eftir markaveislu í Kópavogi. KR og Vestri eru áfram í harðri fallbaráttu í bestu deild Karla eftir jafntefli í Vesturbænum í dag. Og það var dramatík í stórleik dagsins í enska fótboltanum, þetta og fleira til í íþróttafréttum hér rétt á eftir. Fyrst helstu frétti kvöldsins. Dómsmálaráðherra vinnur að því að herða eftirlit á landamærunum. Fyrsta skriðu verður tekið í nóvember með nýju skráningarkerfi á Keflavíkurflugvelli. Ráðherrann hefur áhyggjur af þróun skipulagðrar brotastarfsemi hér á landi. En magnast átökin milli Ísraels og Hezbollah. Þúsundir hafa þurft að yfirgefa heimili sín í Norður Ísraels. Þung vopnaðir ísraelski hermenn lokuðu skrifstofum Al-Jazeera á Vesturbakkanum í nótt. Óvissa fjármögnun gæti tafið endurnýjum björgunarskip á flota Landsbjargar. Elstu skipin voru smíðu fyrir rúmum 40 árum og erfitt að nálgast varahluti. Veðri lék við gesti og heimafólki í réttum í Grindavík í dag. Tilfinningar sauðfjárbænda voru blendnar. Sumir eru þarna í síðasta skipti en aðrir eru staðránir í að halda búskap áfram. Bjórþyrstir hátíðargestir í München sprettu af stað leið og Oktoberfest hátíðin hófst í gærmorgun. Búist er við 6 milljónum gesta. Næstu fréttir í útvarpi klukkan 10 í kvöld. Við minnum á vefinn okkar rú.is sem er uppfærður allan sólarhringin. Og þessum fréttatíma lokið og verði sæl. Á rúf í kvöld. Perlur kvikmyndasafnsins, Egill Helgason og Gunnar Tómasson.